Hyvä. Ja. Jatka vaan. Jatka. Papa, ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Jatka. Ole hyvä. Tule vaan. Tule vaan. Noin, hyvä. Etsi. Hyvä. Hattuu. Ole hyvä. Etsi. Hyvä. Etsi. Hyvä. Jatka vaan. Noin. Hienosti. Etsi vaan. Hyvä. Ole hyvä. Jatka vaan. Jatka. Hyvä. Jatka. Hyvä. No. Hyvä. Hieno tyttö. Hyvä tyttö. Hienosti.